Нарушенеш еш берш муьлш бу? Ахь хьалаьцча дона, или Ӏедал белхалой бу, или дона вай гергарнаш бу, или дона хӀокху некъа тӀехь шаьш дала кийча ду бохуш арабевлларш бу, или церан цӀернаш бу дона. Хийла новкъара дӀа ца волуш верг дона, военный форма а юхий, ханна тӀера топ а уллий дона. Хуьлу ахь хӀун до аьлча, бехк ма биллахь, суна къинтӀера валахь, хӀун яа дина, мин яа, вай собарне, суьйга бехк ма билла боху ахь, а кхинаг хилчи, цунна коча воьдуш ву дац. ХӀинца иза хьо вара бохуш дона, дӀаваха йиш яц цунна дац дона. Элира телефон лелан шу дона, или вузаз молланаш тӀе дона, дӀасаван, машен тар ца луш. ХӀоккхул йоккха мажжой дона, цхьа хир ву дац дона. И дӀаваккха новкъара хьуна дона. Скорыйна ца уступить деш ца хилча дона. Красный, синий дона. Летта тхов тӀехь мигалка йохуш хилча, значит, цхьана воьдуш ма вай, цунна йисте ваьлла саца веш ма вай дона. Цунна и соцуш ца хилча, цхьа а агӀо цо ларъеш ца хилча, и уже на встречный дона, дехьа ма ваьллина, уже динехь, гӀиллакхехь, законехь, массо а агӀор дона, цо цигахь таг вехь, лазавахь, уггаре хьалха Далла хьалха жоп луш ма вай дона. Уже и таг ве дехьа ваьлла ву и дона. Или цӀе чекх бу цунна латийна дона. Правила дорожного движения ларъе ма боху, цӀе чекх бу цунна летта дона. Собар делахь хӀокхахь. Кхинаш дӀабаха безаш боху, хьо санна боху, и дӀабоьдуш берш, цигахь берш. Аьлла, и летта и цӀе чекх ваьлча, уже дона, ас даима а олу, хӀун башха хуьлу террористий цуьнний дона. Вайна террористаш бан бац оццул дона, цхьа ботӀалгӀайном йолу, цхьа урс оьций дона. Вай сиоп ялх-ворхӀ ду розыскахь, кхин висна а вац. А встречный дона ваханарг 2600 чем-то таг ву дона, встречный ваханарг дона. 4291 красный дона свет дехьа ваьлларг ву. И просто дона, и невероятная цифра шу иштта дац дона. Цундела ас тхан шу хьалха кхайкхина дона. Вай карантин йолуш, оццул ГИБДД-но къахьоьгуш долуш, аш шу накъосталла дан гӀерташ долуш дона, вай санна дона, структура дона, ГИБДД болх беш цхьана а меттахь йоцуш, оццул чӀогӀа дона, болх беш ю, техника ю, оснащённость ю, авторитет ю, массо а ма ду. И доллушехь дополнительно вай дона, оперативный штаб кхоьллина дона, и нахаца болх бан, иза нахана дӀахазийта, уьш чубоьхкина, хьабалийна дона, уьш воспитать беш, вай беш болу болх бахьана боллушехь, всё равно и нах кхеташ ца хилчи, хӀинца кхин дополнительно цхьацца правилаш ю, полный дона, праваш лишить йойтуш дона, юкъера ю боху с 1 марта дона. Хьай собар дан шаьш дона, и праваш лишить йойтуш шаьш дона, шаьш бахьана долуш ю боху ас дона. Мелла а волуш, красный вахана, или встречный вахана, аварийна таг, и цуьнан дойна юкъа ву, цунна иза кӀелхьарваккха вай гӀертар дац шуна дона. Имейте в виду дона. За нарушение он должен платить дона. Ша йина нарушение, ша таг вехь, лазавахь, хӀуъа дахь, лар ца велла дина ма дай цо и дона. Цо мел чӀогӀа и дона, цо дона, ахь хан яьккхича 5 минот дона. ХӀинца гӀалара Гуьмсе воьдуш, и нарушенеш еш вахчий, и паргӀат дӀавахчий, йойуш ерг 7, 8, 10 минот ю-кх. 7, 8, 10 минот. Хьай дӀа радио хьехам бош, телек дона, радио путь дона, ю дац дона, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах дона, даим хьехамаш беш. 105,4 радио, даим хьан илли олучохь, новость юьйцу хьай дона, хьай ладогӀа дона. Хьай паргӀат хьай радио латийна хьай дӀавахча хьан, ахь йойуш ерг дона, хьайн полезно йойур ю-кх, хьай хан йойур ю, ахь рисковать дийр дац, ахь йойуш ерг мел чӀогӀа хьо сиха вахчий, 7, 8, 10 минот беца. И ца дан дона, вай сотрудникаш буй, вай сотрудникаш. Некъа тӀехь суна араваьлча, ша бегина новкъарло еш хуьлуш берш, Ӏедал белла бу. Шуьга дона, конкретно дӀабоху дац дона. ХӀоранна шайн сотрудникан довести де дона. ХӀора шайн сотрудникан определённое время дона. Анализ сдать яйта дац дона. И хӀу лелош ву хьовса. Шу ма ду цара жоп дала дезаш. Шу ду бохуш, шух теша а тешаш, шух теша мегар дуй хууш, шу яхь йолуш долуш, къонахий долуш, майра а долуш, аша шайн синош ца кхабо шу дуй хууш, паргӀат Ӏаш хилча, аша расслабиться до. Аша расслабиться ма дина дона вай республикехь тӀаккха урс тоха а ара волу, бат дӀайоьхкий а ара бовлу, вуьштий а ара бовлу, вуьштий а ара бовлу, тӀаккха аша болх берах тера бе дона, болх дӀа ца боьду вай.